Si esto te incomoda, la agricultura regenerativa no es para ti. Aquí hay barro, hay insectos, hay procesos que no controlamos al 100%. No todo es perfecto, no todo es limpio como en una foto. No forzamos el suelo para producir más, no usamos químicos para acelerar procesos, no buscamos volumen a cualquier costo, buscamos equilibrio. La regeneración es lenta, a veces es menos rentable al inicio, a veces significa decir que no a lo fácil, significa aceptar que la tierra tiene tiempos propios. Pero cuando el suelo empieza a responder, cuando ves más biodiversidad, cuando el sistema se fortalece sin depender de químicos, entiendes que vale la pena. Si buscas resultados inmediatos, este proyecto no es para ti, pero si crees que producir sin destruir es posible, entonces quédate, porque esto recién empieza. Para más videos suscríbete a La Granja Regenerativa.